Bandolo o Kristo Yesu nde dindolo na musango babe dongolasu o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. Onyola joela sula bon bwa wenge. Dimalalanga o mwenge mwa David mudibwa mwemba mlonde dom na mutoba. Na di malangamo e sele biso di longe mwenge di masesa wa aloba Yehova mukolidi. Di masesa wa aloba Yehova mukoledi. Di mabola wa masoma di masesa nelongi. Alleluia, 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 amen. Dima sesa ponda yese sangwasu na munienge. Dimonga abato bese bolalo ba edube. Alleluia, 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 amen. Angel yese saloba abato boleyamo. Abasangi tema doina sango a kotibiso. Alleluia, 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 amen. Masoma mabe na wa onyola bunya. Mabingi be na wa onyole yala lunge o Kristo Yesu. Amen. Yenge mudibwa nemba dom na mtoba. Leye bawutu bongo bolalongo. Bana babupe edubango. Amen. Bona tete na bona yeye. Mulonge ngoso ndiye ekwalisane Yehova. Na aleye bawutu bao nikainde babolidi bao bolalao. Bolalao nika etiti bukate njeye na abolino. Nde nika nyepe mbadao ne bolo. Neni tangate mbusa dine mo tete ama londe no bebolo bao. Ninka nyepe mwenya jita ebanja ba boledi bao to bawutu bao babela bende ojembilane mo. Basi membilane mo. Onyola na bama wana mulemlemwe puma nde onyola na bama bola kapo kamo. Edodi pe na bawele jene ebanja tongo ya na nika nde bama beno baboledi. Yehova loba abe owana mba na di wele o jene bolalao. Ombasa edi nika bakwala pe na bana babupe e dubao. Nika ende na bana ba bawutu baloba. Bangame o biya jemba eduba loba. Dongo di pepe din lena di mabaise na muna muta loba. Awele jene o nje sango amabolano o nje sango eno eduba loba. Nje na jitalangedi disi yokino okusa o nyola manda nyai na nyai. Wengeso di mabaise nde tete tobo tobo na abole biso etumte jeno bawutu bao onyola nunye na nye muta ao abole biso na jɛnɛ neni amabola no ebolo na diwele jembelane mo o Kristo Yesu sango. Amen. Na mabola wa masoma Yehova lobala ndedi na jakwane wa numene yala dikusa no owa na diwele jene neni wa omabola no. Na motabiboa awele jene neni omatese no babiboa wonja. Na mbuwedi awele onumsele neni omajese no babuwedi bwam. Na tete nuna nyuwe to nu nubolone muna to mumi bawele ojene neni omalongwele no pe babo na ndambi ate e wele osenga otete nao neni wa omabola no ebolo o nyola ekombwasu mulemle mwanjako na diwele kepatan onyola mwemba mongo abeya biso na oni nyongon diwele ojene mo ka epolo sawuma oweni bebolo bongo bimabola neno na oweni dimokwano obola kapo ka owa wa momene namse yene yala awa nyangum o dina la Kristo Yesu sangwasu. Amen.